Ariko mpeza ivyo nateguye uno munsi, ariko sinibaza ko nza guheza iki cigwa kuko ari icigwa kininiya. Ariko numvise Mpwemu Yera yashize ku mutima wanje igihe numva igikorane c'abamama kiriko kirategurwa. Nivyo yuko atari icigwa kijanye n'abamama gusa, n'abandi bose kirashobora kubafasha, ariko ndumva mu buryo budasanzwe ari icigwa gihagaze ahaniniya ku bijanye n'ubuzima bwa misi yose, ubuzima tubayeho turi mu migenderanire n'abantu, abo dukunda, imiryango yacu, abagenzi bacu, abo dukorana, abo tubana. Ariko iki cigwa, ico nizera kuri uyu mugoroba kandi numvise Mpwemu Yera yashize ku mutima wanje, nuko nibaza yuko iki cigwa ari icigwa kigiye kugabanya ibibazo canke ingwano canke ico nokwita intambamyi ziri mu migenderanire canke ama conflits ashobora kuba mu buzima bw'abantu batandukanye, kuko mu buzima bwacu hari igihe tubaho dufise abo tubana. Bamwe mufise imiryango yanyu, abandi mufise imiryango mubamwo, abandi mufise abagenzi banyu, ariko twese turi abantu b'imigenderanire. Iki cigwa rero uko ndacumva, numva ari icigwa Mpwemu Yera aza kuvugana n'ubuzima bwawe, ariko nizera ko kiza gukuraho inkota hagati yawe n'abandi bantu. Yesu ashimwe cyane. Murabizi yuko ubuzima bwacu bugizwe n'imigenderanire. Nico gituma uno munsi numvise ntakekeranya ko kino cigwa kiza kudufasha kumva vyinshi kandi kiza kuzana umuco mu buzima bwawe. Nico gituma umutwe w'iki cigwa witwa "Wige gushaka canke urondere gutahura abandi kugira ngo nawe we utahurwe". Yesu ashimwe cyane. Wige gutahura abandi kugira ngo nawe we utahurwe. Nimba ukeneye ko abantu bagutahura, ugomba kwigisha nawe we kwiga gutahura. Kiraza guhagarara cyane, ndaza guhagarara cyane kuri kino kintu cyo gutahura, gutahura uyundi, gutahura abandi mu buryo bwaguye. Ndaza gukoresha intahe, ndaza gukoresha ibyabaye biba byarabaye mu buzima bw'abantu bimeze nk'intahe, ariko kandi biraza kugufasha gutahura aho Mpwemu Yera ashaka kudutwara muri uno mwaka. Twega ari umwaka wacu w'ubwiza, ariko kandi nubwo tuvuga umwaka w'ubwiza, umwaka ntushobora kuba umwaka w'ubwiza kandi urimwo intambara mu buzima bwacu, urimwo kunyinyurana, urimwo kutababarirana mu buzima bwacu. Rero ndizera ko mwese muza gufashwa, uri uwo ngaha, utari uwo ngaha, ikijiko kiraza kugufasha. Yesu ashimwe cyane. Ndahaye ikaze rero abantu bari kuri internet, abari kuri Facebook n'abari kuri YouTube. No munsi twapartagije hose no kuri YouTube. Abatasanzwe bafise amakonte kuri Facebook murashobora kubapartaja, kandi ndaramukije n'abantu batari bakeya. No munsi kuri internet hariho abantu barenga 200. Birashoboka ko ari kubera ikibazo c'ingwara n'abandi bari mu bihugu vyo hanze, bari mu mazu batashoboye gusohoka, ariko bafise umwanya wo kuraba, kuko ari amasaha y'akazi. Kenshi si amasaha akunda kuba ari amasaha afise audience niniya, ariko birashobora kuva n'ingingo ziri mu bindi bihugu vy'aho abantu baba bari muhira kuva hakiri kare. Rero mwese turabakiriye, mugubwe neza aho twiga kuri rino jambo. Yesu ashimwe cyane. Ico nshaka rero kuvuga kuri uno munsi, nshaka guhera, kandi ndakiriye na Mama Peace, ntiyahora ino, ni umwe wo muri twebwe n'umukozi w'Imana mu diacre hano muri Life Center, asanzwe aba muri Canada, ariko imbere y'uko bugara imbibe yarashoboye gucika iziriko, ari ngaho uyu munsi. Nawe turamwakiriye, turamwiyegereje n'abandi bose. Haleluya. Ico nshaka kuvuga ko rero kuri uno munsi ni kuri kino ciyumviro: urondere gutahura abandi kugira ngo nawe we utahurwe. Yesu ashimwe cyane. Ndakoresha icigwa uko nagerageje kugitegura kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe nza kubura. Mu byo nateguye canke mu byo nshaka ko dusangira ko kuri uno munsi, kugira ngo bidufashe kumva ico nshaka guhera ko kuri uno munsi, nshaka guhera ku gicapo twese nizera ko tukibona. Okay, ndakibonye hariya. Ndashaka guhera kuri kino gicapo kugira ngo uno munsi ndagihere ko bidufashe gutahura icigwa dushaka kwiga. Iki gicapo abantu benshi barakimenyereye kukibona mu vyigwa bitandukanye biba bifasha abantu gutahurana canke gutahura uko abandi babona ibintu. Rero ndababaze mu buryo bwihuta, mutatwaye umwanya muniniya: iki gikoko kiri ngaha ni ikihe? Come on, haleluya! Uno munsi si fire, uno munsi ni ishuri. Yesu ashimwe cyane, haleluya! Uno munsi tugira dukoreshe ubwenge bwacu, haleluya! Iki cigwa, iki gikoko ni ikihe? Ah? Inde? Imbata. Abandi bako bavuga agakwavu, abandi bako bavuga iyi débat ni discussion. Sinza kubahebera ngo mubandanye kuko ntimuza guheza. Okay, ni bande bibaza yuko ari inyoni? Ntimutinye kwerekana aho muhagaze, haleluya! Okay, ni bande bibaza ko ari ikindi gikoko dufatara agakwavu? Ah? Urumva ndashaka kuvuga ngo iki conyene kiratwereka mwese ukuntu mwakirije amaboko, birerekana ko mwese mutabibona kumwe, sivyo? Ndashaka gusubira kubona rero abibaza rero ko ari inyoni. Mwabiravye neza ubu, mumaze umwanya muko murara abibaza ko ari inyoni, kandi nibaze ko mwaravye neza. Okay, inyoni bariyongereye cane, siko? Hama abibaza ko ari agakwavu? Imbata. Okay, nshaka guhera kuri kino kintu kugira ngo uyu munsi dufashanye gutahura iki cigwa. Navuze yuko ugomba kwiga gutahura uyundi kugira ngo nawe we ucike umuntu ashobora gutahurwa. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kubabwira yuko iki kintu na jewe nta nyishu mfise, malheureusement nanjye nta nyishu nza kubaha. Umwe wese aratahana ibyo ashaka. Yesu ashimwe cyane, siko? Muraza kubandanya, abagafasha amafoto muraza kubandanya muharira muhira, ariko ngenda babwire ngo ntidushobora kubibona kumwe. Iyi niyo point ya mbere nshaka ko twiga ko muri kino cigwa cacu, sivyo? Ni ukuvuga ngo umuntu wese mu buzima bwiwe, ukuntu tubona ubuzima, ukuntu tubona isi, ntitubona ibintu co kimwe. Igihe cose umuntu usanga umwe azokubwira ko aka kari agakwavu gafise amatwi ari inyuma, jewe njo panshi ko ari agakwavu gafise amatwi arereta, siko? Nk'uko hari undi ashobora kuvuga ati: "No, uru runwa rurerure ni umunwa w'inyoni," uko uravyumva, hama inyuma ni mu kabongosho. Ariko kandi mugerageze kwiyumvira ko kuba ari agakwavu gafise amatwi wahushwe n'umuyaga, siko? Hama kariko kararaba imbere, ariko kameze nk'agakwavu karyamitse imishatsi, kagize shinyo. Ah? Muvyumva gute? Abibaza ko ari agakwavu, abibaza ko ari inyoni? Ibitigiri biracari vya bindi, 50-50, siko? Ibi twobiharira ko umwanya munini, tukabiharira ko, tukabiharira ko, tukabiharira ko, ariko ico nshaka uno munsi dutahura ni uko iminsi yose mu buzima umuntu arafise uko abona ibintu bitandukanye n'uko mugenzi wiwe abibona. Bishoboka yuko muri mwese, ni nkuko novuga ngo kenshi tumenyere yuko iyo utabona ibintu ukuntu ndabibona, nca mvuga ngo wowe ngene ubibona siko, wowe ubibona nabi, wowe uri mu ikosa. Ariko kandi iyi point ya mbere iradufasha gutahura yuko umuntu wese arafise ingene abona ibintu, kandi umuntu wese arafise igituma abona ibintu uko abibona, siko? Ingene tubona ibintu, ingene twinterprète ibintu, siko? Ubu turi no mu minsi ya coronavirus, sivyo? Hariho bamwe bibaza yuko abantu bakwiye kwiyugarana cane, hariho n'abandi bibaza ko badakwiye kwiyugarana cane. Nta n'umwe muri mwese abibona neza kurusha uyundi. Ugiye ukaraba. Un peu partout, ingene abantu bajera cyangwa ukuntu abantu babona ibintu, iminsi yose twama dufise ukuntu tubona ibintu kudasa. Ariko ntibisobanura yuko uwubibona gutya ari wavuga ukuri, ntibisobanura ko ubibona kujya ari wabivuga ukuri. Ariko hari igihe usanga ingene tubona ibintu bivana no ku mpamvu nyinshi. Uno munsi ntushobora kuvuga ko ndaza kuzicako. Ingene tubona ibintu birashobora kuba bitandukanye bivanye n'ingene nakuze, bivanye n'ingene kahise kanje kameze, bivanye n'ingene ubuzima bwanyigishije. Ni ukuvuga ngo ingene tubona ibintu ni ukungene ubuzima bwatugize bukadutuma tubibona uko. Ibyo wahuye navyo, ibyo waciyemwo, ibyagushikiye ukiri muto no mu gukura kwawe, biri mu bintu bigutuma ugira uko ubona ibintu bishobora kuba kumbure bitandukanye n'ingene uwundi abibona. Rero iminsi yose mu kibazo kije, ntihazokwama hariho uwuvuga ukuri n'utavuga ukuri, siko? Ntihama hariho uwabivuze neza n'uwabivuze nabi. Ariko umwe wese uko abibona bijanye n'ingene ameze n'ibyamushikiye n'ibyo yaciyemwo. Ndagomba kuvuga ngo kahise kacu, ubuzima twabayemwo, buradutuma tugira uko tubona ibintu. Nico gituma uzoza gusanga mu miryango yacu, mu ngo zacu, aho dukora, mu mashuri aho mwiga bamwe, abandi aho musanzwe mubaye, uzohora ubona abantu mutabona ibintu kumwe. Rimwe mushobora guharira, mugakesha muharira, ariko atana rimwe mushika ahantu mubona ikintu mu buryo bumwe. Ariko ahanini iyo bikaba bihagaze kuri kino ciyumviro, ni uko ibyabashitse ko mu buzima bwanyu bibatuma mutabona ibintu kumwe. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amen. Noza nkaza aha hagati yanyu, nkafata aya marori yanje, siko, nkayabambika, canke no gusaba ngo wambare amarori y'uwo mwegeranye yambaye amarori. Birashoboka ko jewe aya marori yanje nayo gusoma ibintu binyegereye, nico gituma ndayambara. Ariko birashoboka yuko wenda yaguhaye ngo usome, birashoboka yuko udashobora gusoma. Ni ukuvuga ngo umuntu wese mu buzima bwiwe afise ico nokwita amarori arabiramwo ibintu. Umuntu wese mu buzima arafise ukuntu abona ibintu. Nico gituma amarori yawe wambaye, waragiye kwa muganga baragupima, bapima ibipimo vyawe, batora inimero zawe, barayagukorera, barayaguha ajanye n'ingene amaso yawe agwaye. Uhaye ayo marori yawe wambara, ugaca utambuka neza. Muri mwebwe ngaho no munsi hari abantu bagwaye amaso ariko badashobora kuja no muri toilette batambaye amarori, bafise myopie nyinshi. Ariko nimba we wayambaye aca abona, hari igihe wewe bayaguhaye utoca ubona, uca utangura gutsitara. Bisobanura ngo umuntu wese mu buzima bwiwe arafise amarori yiwe arabiramwo ibintu, aho bamwe bayambara bakabona, abandi barayambara bagatsitara. Sinzi ko muriko murumva ico nshaka kuvuga kuri uno munsi. Bisobanura rero ngo amarori yawe ni amarori yawe. Igihe nari niga muri primaire, narashaka kugwara amaso cane. Nkaba mfise umwana yari afise amarori afise ibiyo bikomeye kandi binini binini. Iminsi yose nkama ndayamwaka turi mu ishuri, nkayambara kugira ngo ngware amaso. Nkamara umunsi wose mu wa kane ndiko ndaraba umwigisha yigisha nambaye amarori y'umugenzi wanje Yves afise myopie iteye ubwoba, je amaso yanje akomeye, kugira ngo nige. Simparvene no kwiga ikintu na kimwe kuko nari nambaye amarori atari gwanje. Ni ukuvuga ngo sishobora kubonera mu buzima bw'uyundi muntu ngo ntahure ibyo we watahura akoresheje amarori yiwe. Sinzi ko muko muranyumva. Ntashe muhira, kuko nashaka ko bangurira amarori, nkaca nemeza abo muhira yuko ngwaye amaso. Bakambwira ngo kora devoir, nkaca nguma ngira gutya anya, bakaba nkavuga ngo simbona. Uravyumva? Kuko narashaka ko ngwara amaso ngo nanje nambara amarori, siko? Ariko kandi ico nshaka kutahura, shaka utahure yuko umuntu wese mu buzima bwiwe araba ibintu abirabiye mu marori yiwe, abirabiye uko ubuzima bwiwe bumeze, aho yaciye, ivyamushikiye. Yesu ashimwe cane. Nico gituma ata muntu n'umwe ashobora gutahura neza uyundi kiretse wipfuje kumutahura. Yesu ashimwe cane. Ndabaha akarorero. Murashobora kuba muri mu cumba, umwe akavuga ngo harashushe, akavuga ngo nimwugurure amadirisha harashushe, ariko uwundi akavuga ngo je numva hakanye, ugara imiryango. Cyane cyane ndakunda kubibonera kuri madamu. Hari igihe abagore n'abagabo tutareyajisa kumwe ku bintu bijanye n'imbeho. Arashobora kumbwira ko hakanye, cyangwa akambwira ko mu modoka hakanye, nzimye. Canke ngire gute? Ntiduhuza. So avuze ngo harashushe, je nkavuga ko hakanye, canke je mvuze ko hakanye, we bakavuga ko hashushe. Eske tuba dukwiye guharira? Hari uwo afise ukuri canke adafise ukuri, eh? Twese tuba dufise ukuri kwacu bivanye n'umwe wese uko aviva canke uko ari sensible ku bushuhe canke ku mbeho. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero ni iki nshaka kuno munsi duhera ko kubona? Ni ukuvuga ngo mvuze ngo harashushe, akavuga ngo harakanye, ni ukuvuga ko twese tuvuga ukuri, ariko twese imibiri yacu ntifise sensibilité canke ntiyumva kumwe imbeho canke gukanya. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nico gituma uyu munsi nshaka kuvuga kuri kino kintu, mvuga ngo ntibishoboka yuko tuzogira imigenderanire myiza hagati yacu canke mu miryango yacu canke mu ngo zacu canke mu bagenzi bacu. Ntibishoboka yuko tuzopfa tugize imigenderanire myiza ikomeye iryoshe tutari abantu bafise umutima wo gutahura ingene uwundi ico kintu akibona canke uko amerewe. Ni bande banyumva? Haleluya. Ntuzopfa ushoboye kugira urugo rwiza, ntuzopfa ushoboye kugira imigenderanire myiza n'abana bawe, ntuzopfa ushoboye kugira imigenderanire myiza n'abo mukorana, igihe cyose mu buzima bwawe udashaka kumenya uko uwundi ico kintu akibona ngo ubanze umutahure neza. Uzokwama ufise intambara hagati yawe n'abandi bantu kuko utigeze ushaka gutahura. Nongere ko ndabikavye mvuge ngo ntuzopfa ubaye umugore canke umukobwa, ariko munyemerere nkoresha umugore nshatse kuvuga n'umukobwa, ko n'umukobwa n'umugore sivyo. Ntuzopfa ubaye umugore. Muri abantu kirumara mu ma relations, mu migenderanire, muri abantu mufise urufunguruzo runini mu bintu vy'imigenderanire, ariko kandi muri n'abantu mugira n'intambara nyinshi mu bijanye n'imigenderanire. Ariko ndagomba uyu munsi kongeramwo ubu bwenge, kuko ubwenge ari bwo bwubaka. Nta na rimwe uzopfa ushoboye kugira imigenderanire aho ushobora kuzana impinduka ugatuma abantu bahinduka. Ntushobora gufasha abantu guhinduka igihe cyose utabatahura. Nimba ushaka ko uwo mwubakanye ahinduka, nimba ushaka ko abana bawe bahinduka, nimba ushaka ko abo mukorana bahinduka, nimba ushaka ko hari igihinduka ku muvyeyi wawe canke ku biki, nimba ushaka ko imigenderanire yawe ituma abandi bagira intambuko nziza yo guhinduka, ndashaka kukubwira ngo ntushobora guhindura ikintu na kimwe utabaye ubwa mbere na mbere umuntu atahura. Uyu munsi rero nitwaza kurangiza iki cigwa, niteze yuko Imana igiye kukumpera ubwenge, Mpwemu yaragiye kuguha ubwenge, hagiye kongerwamo ubwenge budasanzwe bw'Imana mu buzima bwawe, ku buryo ugiye kuba umuntu afise imigenderanire idasanzwe kandi atuma ubuzima bw'abantu bahinduka. Haleluya. Ndashaka gufatira kuri ubu burorero bubiri canke butatu. Igihe Yesu yahura n'umugore w'Umusamariya, Yesu yagiye kumuraba, bahurira ku iriba, ariko Yesu afise intumbero yo gufasha ujya mugore. Yesu mwibuke ko yari agororotse 100%. Igihe uyu mugore abandi bamuhariye ivomo, ata muntu n'umwe ashobora kumwegera, Yesu we yagiye kwegera uyu mugore, aja gusangira nawe amazi, ariko Yesu by'ukuri adashaka amazi cyane, ariko Yesu afise souci yo gufasha uyu mugore. Ngira ndakubwire yuko ikintu kizogufasha canke cafashije Yesu gufasha uyu mugore ni uko kugira ngo ufashe umuntu neza ugomba ubwa mbere na mbere kumutahura. Mwosubiramo iri jambo inyuma yanje uti: "Gutahura." Yesu amaze kuganira nawe kuri uyu murongo, guhera ku murongo wa 17, Yesu yaramubwiye ngo: "Genda uzanire umugabo wawe." Guhera ku murongo wa 17, Yesu aramubwira ngo, umugore aramubwira ngo: "Nta mugabo mfise." Yesu aramwishura ati: "Ibyo umbwiye ni ukuri ngo nta mugabo mfise, kuko wagize abagabo batanu, kandi uwo muri kumwe uyu munsi si umugabo wawe. Ibyo mbwiye nibyo." Haleluya. Uyu mugore arabwira Yesu ngo: "Mwami, ndatahuye kuri umuvugishwa." Uyu mugore Yesu yaramuganirije. Uyu mugore biramutangaza ingene Yesu azi ubuzima bwiwe, ingene Yesu azi ko atwara abagabo b'abandi. Ariko uyu mugore ikintu camukoze ko ni ukubona yuko nubwo Yesu yabimenye, yubahutse kwicarana nawe igihe abandi bose badashobora no kwicarana, ahaje bose baca birukanka. Nticari igihamana ko uyu mugore aza kuvoma kandi akavoma ari wenyine, atabandi bantu bahari. Ariko ibi bitwigisha yuko uyu mugore amaze kubona yuko Yesu amuzi, kandi Yesu akaba ari umuvugishwa, ariko Yesu akaba yashoboye kwicarana ngo aganire nawe. Uyu mugore, abazi iyi nkuru murazi ko byarangiye uyu mugore ubuzima bwiwe buhindutse, acitse umuvugabutumwa, yirukanka mu gisagara abwira abantu ngo: "Nimuze murabe umugabo yambwiye ibyanje kandi yahinduye ubuzima bwanje." Ni ukuvuga ngo icatumye Yesu ashobora kuzana impinduka mu buzima bw'uyu mugore ni uko ubwa mbere na mbere Yesu yabanje kumutahura, akamutumbera, atamucira urubanza ku mafuti n'amakosa ubuzima bwiwe bwari burimwo. Ariko Yesu yamweretse yuko ashobora kwicarana nawe, agasangira nawe amazi, igihe ari umugore atawo kwicarana nawe, cane cane iyo yitwa umugororotsi. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Icatumye uyu mugore ubuzima bwiwe buhinduka ni uko yahuye n'umuvugishwa, n'umugororotsi amutahura. Usomye muri Yohani igice c'8 ku murongo wa 10, tubona inkuru y'uyu mugore na wene. Jean 8 verset 10 verset 11, tubona inkuru y'uyu mugore nawe. Uyu mugore muribuka ko abantu bagira bamutere amabuye kuko bamufasha akora icaha c'ubusambanyi. Ariko Yesu amaze kumukiza, akamutabara abagira bamutere amabuye, Yesu ngo avyuye umutwe abona ujya mugore. Hama Yesu aramubaza ngo: "Mugore," canke uravyumva, "femme, abakwagiriza bari hehe? Mbega nta n'umwe yaguciriye urubanza?" Uyu mugore na wene arishura Yesu, amubwira ati: "Oya, Mwami." Yesu aramwishura ngo: "Nanje sindaguciriye urubanza, genda, ntusubire gukora icaha." Ndashaka ubone yuko Yesu, kugira ngo azane impinduka mu buzima bw'uyu mugore, amwigishe guheba icaha, Yesu ntiyabanze gushira imbere icaha yakoze. Yesu ntiyabanje kumwagiriza icaha yakoze, ariko Yesu yabanje kumera nk'umuproteja, nk'umutahura, abanza kwirukana abariko baramwagiriza akoresheje uburyo bwiwe bwo kubirukana. Wa mugore aca yisanga hari ugutahurwa. Yesu amaze kumwereka ko amwumva kandi amutahura, amuha message yamurungitse mu buzima bwo guhinduka. Ariko ntuzopfa ushoboye guhindura umuntu n'umwe utabanje kumutahura. Yesu ashimwe, haleluya. Usomye inkuru yo muri Luka igice c'7 ku murongo wa 38 n'9, iyi ni imirongo nshaka guhagarara ko. Biravuga ngo umufarisayo, Luka 7:39, haravuga ngo umufarisayo yari yamutumiye aribwira muri we ati: "Uyu muntu iyo aba ari umuvugishwa, yari kumenya ubwoko bw'uyu mugore buriko buramukorako, yari kumenya ko uyu mugore ari umunyabyaha." Yesu ashimwe. Uyu mugore yitaye mu bantu, aza koza ibirenge bya Yesu, amuririra ko, kuko uyu mugore yarumva mu makuru yumvise kuri Yesu, uyu mugore yarashobora kumva yuko naho yinjiye mu nzu y'abamucira urubanza, ariko uyu mugore yarumva ico nokwita acceptance, yarumva ko yakiriwe, yarumva ko ari accepté, yarumva ko Yesu amwakiriye. Kubona Yesu amwakiriye vyatumye uyu mugore ashobora kuza, asuka amavuta yiwe, atangura kumuririra ko, atangura kumuhanagura. Ariko nurabe ba bandi bantu bari bamaze kugira uko bamwibaza, batangura kwibaza ngo: "Ni gute Yesu yoreka maraya akamusomagura?" Ariko Yesu ikibazo ciwe nticari gihagaze ku ngeso z'uyu mugore, ariko Yesu ikibazo ciwe cari ico kumenya ngo: "Mbega nokora iki ngo mfashe uyu mugore gukira?" Iyo mu migenderanire dutumbereye gushaka gufasha abantu mu byo tubabona ko mu ngeso bitari vyiza, akaba arico dushize imbere, tuzogenda twisanga mu migenderanire yacu twubaka, yaba n'abana bacu canke abakunzi bacu canke abagenzi bacu, tuzogenda twisanga turi abantu bariko barazana impinduka mu miryango, impinduka mu bikorwa byabo, impinduka mu gihugu, impinduka aho bari. Kubera iki? Kuko tushira imbere gutahura umuntu imbere yo gushira imbere ingeso tumubonana afise. Amina, Bwana asifiwe sana. Rero bica binzana kuri iyi point. Igira kabiri, inkomoko y'ibikomere vyose. Haleluya! Inkomoko y'ibikomere vyose mu miryango yacu, mu buzima bwacu, inkomoko y'ibikomere vyose n'imibabaro abantu bagendana, ni uko kenshi abantu twegeranye cyane aribo dushobora gukomeretsa canke bakadukomeretsa. Igituma habaho umubabaro mwinshi mu bantu twegeranye cyane, yaba umuryango, ni uko hariho ikibazo cyo kudatahurana. Yesu ashimwe cyane. Akarorero kamwe: umudamu umwe, imwe mu ntahe yanshingiye, ni umudamu yakuze mama wabo ari umunyabikorwa bidasanzwe, ari umugore akora, akorera inzu yabo, umugore yama agaburira abana neza, yaba ari mu gikoni, yava ku kazi agakorera abana, agafasha abana. Yari umumama w'umukozi. Uwo mudamu akiri umukobwa yarezwe na nyina, yari ameze uko onya. Hama muri ubwo buzima bwabo no mu muryango wabo, kuri uwo muvyeyi, uyu mwana akura. Nababwiye yuko uko tumeze biva ku kungene twakuze. Uyu mukobwa arezwe n'umuvyeyi w'umunyabikorwa kandi akunda kwitwararika n'ibikorwa no kwitwararika abana mu nzu. Amaze kubaka urugo rwiwe, yabaye umugore afise iyo mico ya nyina, kuko murazi yuko imico mufise ba mère, iyo mico yanyu irashobora ku influence abana banyu. Haleluya! Rero ugomba kugira checklist y'imico yawe, kuko urabyumva, imico irandukira, siko? Uyu mugore rero agira mariage, ariko akumva ni umuntu ashaka gufata neza, kuko niko yarezwe, akitwararika ibintu. Ariko acagira mariage n'umugabo. Uyu mugabo iminsi yose atashe, niyo yasanga abana baryamye, yarabavyura akababaza ngo: "Mwahaza?" Hariho abagabo bameze gutyo. Birashoboka ko ari we uzoronka nimba ukiri umukobwa, canke ari we ufise, uravyumva? Ariko burya hariho abagabo bafise vraiment ama talent y'igikoni, kandi ari abagabo b'ama détails. Uyu mugabo yaravyura abana akababaza: "Mwafunguye?" Mama yasohoka akaraba ajya ari umugabo atashe, agasanga yagiye kuvyura abana, induru ikaka mu nzu: "Nibiki? We ntubona ko abana baryamye? Ejo n'ishuri, ibiki n'ibiki?" Umuriro ukaka, umuriro ukaka, uravyumva? Umugabo bishitse agataha kare, agashika agasanga umugore mu gikoni, uravyumva? Mwibuke ko uyu mugore yari afise nyina w'umukozi. Uyu mugore ntiyigeze we babona se aza mu gikoni, ariko uwo mugore yacaza, uwo mugabo yacaza agakwega agatebe, akicara mu gikoni, agatanga kumutera amakuru. Umugore bakigira mariage yibaza ko umugabo vraiment amushigikiye, ariko umugore inyuma y'imyaka mike aza kurealiza yuko umugabo igituma aza mu gikoni, umugabo aza gukontorora yuko ivyo batetse bikwiye, uravyumva? Akaraba, agahaguruka, akaraba, akavuga ngo ngongereza umuceri, ngo canke ngo ngongereza mwiki niki niki, uravyumva? Rimwe agasanga yatashe kare, umukozi akamubwira ngo: "Ega mabuja, ngo patron ngo yambwiye yuko nteka indya nkeya." Umugore akagaruka ku mugabo ngo: "Mbega wewe waje ngaha ryari? Wewe wabwiye Pascal ko uravyumva, ateka indya nkeya, none we nibiki vyo kuja mu gikoni?" Ivyo bintu murashobora kuvyimagina, vyarateye umuriro udasanzwe mu rugo rwabo, ku rugezo aho vraiment urugo rwaramerewe nabi. Barondera rero guhanuza abantu. Bahanuza abantu, umuntu afata umwanya wo kubumviriza. Ariko muri ico kiganiro bahanuza, umuntu agerageza kubaja hagati, agerageza gutora ikibazo aho kiri, araba uwo akura mu gikoni n'uwagumiza mu gikoni, kuko bose bari qualifiés ku vy'igikoni, uko uravyumva? Ariko muraza kumva yuko icaba qualifié kidasa. Umwe yarezwe n'umuvyeyi w'umukozi. Uwundi mugabo aravuga ati: "Je vraiment twakuze iwacu hari inzara. Sinshobora kwibuka umunsi n'umwe wo mu buto bwanje iwacu twaba twarahaza. Papa yareze abana benshi bo mu muryango, kandi nubwo yatora imfuvyi kw'ibarabara yaca yitahana, agaca aguma avuga ngo: 'Iyo sahani murayigabura, iyo sahani murayigabura.' Dukura turi abana bashonje, ku buryo mfise vraiment mu buzima bwanje, nibutse ubuto bwanje, nta nkuru nziza n'imwe yo mu buto bwanje ndyohera. Nibuka inzara twari dufise, ku buryo twakubitirwa twatorotse kujya ku babanyi, twakubitirwa twagize gute, kuko twaba tutahaze tukaja kwimenya, canke abandi bakadutabara ko babizi." Rero uyu mugabo aravuga ati: "Rero jewe nama nikanga ko abana banje bashonje. Nico gituma." Niyo noba nateramiye hanze, kimwe mu bintu bituma ntaha ni ukwibaza ko abana banje batafunguye. Kandi n'ivyo ndabona ko umugore wanje aravyitwararika, ariko nama numva ata muntu n'umwe ashobora kuvyitwararika neza nk'uko je novyitwararika. Uko uravyumva, ibi bica bituma habaho iki kibazo rero, siko habaho iki kibazo mu rugo. Ariko uwo mugore aza gutahura ati: "Iyi myaka yose sinigeze menya yuko ikigutera kumera gutyo ari ibyagushikiye mukiri batoya." Ndakunda kuvuga iki kintu mu mariage mashasha, abantu biga bazokora ama mariage. Ndakunda kuvuga kuri kino kintu. Ndatahura neza yuko iyo udatahura neza uwo mwegeranye uwo ari we wese, uzokwama usanga ushobora kumukomeretsa, kuko atagutahura ufise ku bimwerekeye. Nico gituma bikenewe cyane yuko tumenya abo turi kumwe, tukamenya abo turi kumwe, abo tubana. Mbega iki kintu twama turiko turapfa? Mbega iki kintu gituma iminsi yose twama turiko turashwana? Mbega ikintu gituma iminsi yose abantu bama bariko baraduhuza badusubiza hamwe? Mbega iki kintu gituma tutagicana uwaka? Mbega ikintu kibituma ni ikihe? Uko uzorushiriza kuvyumva no kubitahura no kubikurikirana no kuvyitwararika no kubigira umutwaro, Mpwemu Yera azoza aguhishurire, aguhe stratégie y'ingene ufasha uwo muntu, ku buryo mudasubira gupfa ikintu wowe udashobora gukosora, kuko ikimutuma bigenza uko gifatiye ku vyashikiye ubuzima bwiwe. Haleluya! Uno munsi rero, igituma uno munsi uza gusanga abantu bavukana bafitaniye ibibazo, abantu bubakanye bagirirana ibibazo, ibibazo byinshi, ibikomere byinshi biba mu miryango yacu, ibikomere byinshi biba mu nzu zacu, ibikomere byinshi biba mu bana bacu, ibikomere byinshi biba mu bantu badukunda batwegereye, no mu mashengero. Hari abantu bakomeretsanya mu mashengero, bagiriranira nabi mu mashengero, basamburana mu mashengero, ahantu abantu baje kwakira Yesu no gukirira, mukahasamburira bagenzi banyu, bene so, bashiki wanyu. Ugasanga umuntu yakomerekeye mu nzu y'Imana. Ariko ibikomere ntibizopfa bibuze kuza mu batwegereye igihe cyose mu buzima bwacu tutitwararitse kugira iki? Gutahura igituma umuntu ameze uko ameze. Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe cyane. Ntituzopfa dushoboye kugira imigenderanire iryoshe, iri mu butunzi, iri mu buryohe, tutari abantu bafise ugutahurana. Ibi nk'iriko ndabivuga nk'iteye ngaha gusa kuri iyi point ya kabiri, siko urashobora gutangura kubona ibitariko biragenda neza mu ma relations. Urashobora kubona abantu mutakivugana, urashobora kubona ibintu bimeze nabi, naho twovuga ko ujya muntu ari we yagukoshereje. Ariko kandi twokongera ko kuri ico ciyumviro ufise, nkakubaza ngo: mbega waramutahuye? Uratahura igituma afise ijya ngeso? Uratahura igituma yagukomerekeje? Uratahura igituma ameze kujya kuntu? Uratahura igituma woza gusanga kumbura ico kintu ataco watahuye neza? Haleluya, amen! Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Umunsi umwe umuvyeyi yakubise umwana, akama amuhana, akamuhana amubwira ngo: Sinkunda kuja hajya mu mfuruka." Muri iyo mfuruka y'inzu hariho prise yacomotse. Hama umuvyeyi iminsi yose akama akubita umwana we w'umuhungu: "Narakubujije kuja muri ijya mfuruka, narakubujije kuja muri ijya mfuruka." Aha munyumve abavyeyi, kuko nama numva ko je mfise ibintu vyinshi vyo gupartaja n'abavyeyi bafise abana n'abazobavyara, kuko kenshi hariho ama faux pas abavyeyi bakora ku bana babo kandi adashobora gusubirwamo inyuma. Uwo mwana yamakubitwa iminsi yose ngo aja mu mfuruka. Papa wamubonye avuye hajyana akamushishura: "Narakuje kuja muri ijya mfuruka." Haheze iminsi, umwana aza ariko ararira ko yari yarakubiswe amakofe n'amanonzi akwiye. Sinzi uwo mupapa kucumva ukuntu ameze. Uwo mwana arabwira papa wiwe, aravuga ati: "Papa, imfuruka ni iki?" Papa wiwe aza kwiranda compte, aza kubona yuko igihe cyose yakubitiye amanonzi, amateke, bivanye n'ingene yari atashe ashavuye, n'ingene umunsi winjiye, n'ingene igiceri cinjiye canke casohotse, y'ingene bamukweza amatwi ku kazi, uwo mwana yakubitwa imigere yo kutaja mu mfuruka. Murabona aba bana murerera mu gisagara n'ayo ma termes y'imfuruka. Ndazi ko hariho n'abandi benshi mwicaye ngaha mutazi imfuruka. Umwana umunsi umwe arubahuka, arabwira papa we ngo: "Papa, imfuruka ni iki?" Ni ukuvuga ngo urashobora gukomeretsa umuntu umuhora ikintu atigeze atahura, ariko kuko wowe kenshi uvumbuka mu migenderanire. Ikitwica, abantu benshi baravumbuka mu migenderanire, abantu ntibagerageza kwiyumvira uwundi mu migenderanire. Abantu bashaka gukora, uravyumva, no kuheyajisa, kugira ico bakoreye ikintu kije kibababaza, aho ugasanga imigenderanire ntishobora kubakwa no kuvumbuka. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amina, Bwana asifiwe sana, amen. Iyindi ntahe nshaka kubapartaja: umunsi umwe urabona abana banyu iyo batanguye gukura, bageze ku myaka nka 16, usanga bari mu myaka un peu yo gushavura, yo gukaza ishavu, yo kwishura ukuntu. Umwana iwabo iminsi yose yari afise inyishu zigwaye, akishura nabi, akishura nabi abavyeyi, uravyumva. Ebana hamwe umupapa yumva ati: "Uyu mwana asigaye atwishura nabi." Yari umwana w'umukobwa afise imyaka 16. Uyu mupapa akumva ababajwe na mama we, bakavuga ati: "Ariko uyu mwana urumva ugeneye amatwishura ingene ageze gute?" Umunsi umwe umwana aradekona, avuga ikijambo kibi mu bandi bana. Se wiwe aravuga ati: "Birarangiye ubu, c'est fini, ngiye kumwereka." Papa we arashavura, aravuga ati: "Ngiye kumwereka, azohava yigisha abandi bana ingeso mbi." Uragira gute? Urumva, urabona ukuntu agenda twishura, agira gute? Papa we agenda mu cumba c'urya mwana w'umukobwa, aza kumubaza ngo: "Mbega ngo ivyo bigira byose niki?" Ujya mu papa akija kumushwanira, ageze mu nzira, uyu mupapa yumva muri we agize iciyumviro kimujemo. Ndasenga ngo muhe muyera abahumekere ingene murera abana banyu. Yesu ashimwe cyane. Muhe muyera nta kintu atinjiramo, n'imigenderanire arinjiramo iyo turi abantu bamwumvira. Uyu muvyeyi amaze gushavura, agiye kumukwega amatwi, ashika abwira umwana we w'umukobwa ikintu gikomeye, ngo ati: "Vraiment wanshavuje cyane, sinzi ibintu ukuntu vyagenze, ariko umbabarire ko nagutombokeye." Kuko papa yaramukankamiye, umwana acaja kwiyugarana. Papa we aragaruka kumurondera, ariko mu kugaruka kumurondera, papa we yari azi ko aje kumwihanikiriza. Rero aciye ashaka papa we igihe ariko aramushwanira mu bandi bana: "Wowe urabona ingene twakoze anniversaire yawe? Wowe urabona impuzu duheruka kukugurira? Wowe urabona ingene duheruka kugufasha?" Umwana yakwije imyaka 16, atanguye guca permis. "Urabona ingene wowe twaguhaye akaryo, utanguye kwiga imodoka, kugira utanguye gutwara imodoka? Urabona ibintu byose wowe turiko turakugirira, hama ukaba ufise izo ngeso no kutwishura gutyo, wigumura canke ugira gute?" Umwana atangura gusara, umwana atangura gusara, uravyumva, eh? Papa plutôt atangura kuduza amajwi, papa amwibutsa ibintu byose yakoze. Ariko papa agarutse mu cumba, ashika asaba ikigongo ujya mwana, aramubwira ati: "Mwana, ufise ikibazo ikihe? Umbabarire navuze nabi, ufise ikibazo ikihe?" Umwana w'umukobwa aca atangura kurira, aramubwira ati: "Papa, natanguye ishuri rishasha, ndiko ndagerageza kurimenyera iri shuri rishasha. Ibiharuro biriko birangora kubera umwigisha ukuntu atwigisha, atwigisha uko ntamenyereye kwiga, nico gituma ameze gutya. Hama ikindi nacone, jewe ntanguye gutwara imodoka, sinigeze nimvira ko nzotwara imodoka, kandi ibintu byo gutwara imodoka biriko birantera ubwoba, kuko jewe sinzi yuko nzoshobora gutwara neza, nzogira gute. Hama kandi ndiko niga piano, kandi naho ndiko ndiga piano, ndiko nigisha abandi bana piano. Ivyo bintu byose biriko birantwara umwanya, nigisha abana piano, ngira gute, nkora ikiyinya, ngira gutya anya. Kandi si ivyo gusa, uravyumva, ibintu byose ngaha anya birangoye, birandemereye, sinkifise umwanya w'iki kintu iki." Umwana aravuga, umwana aravuga, umwana aravuga, avuga ibintu bimuremereye. "Kandi natanguye akazi gashasha kugira ngo ndonke amafaranga, ndonke argent de poche yanje, papa, uku nuku nuku nuku." Umwana amubwira, papa wiwe aravuga ati: "Nukuri umbabarire, sinari nzi ko umerewe nabi gutyo." Papa we atangura ahamagara mama wiwe ingo. Mama araza mu cumba, aravuga ngo: "Ambariye ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Umwana baramujako, baramwumviriza. Papa we rero atangura gufasha umwana we, ati: "Mwana, reka rero ndagufashe. Hagarika kwigisha piyano abandi bana, ibi byo gutwara imodoka burabirindirije, burabihagaritse." Papa we atangura kumuha ama solutions, kumuha ama solutions, kumuha ama solutions. Amaze kumuha ama solutions, wa mwana amererwa neza. Mu minsi mike, kwa gutombokwa kwiwe, kwa gusara kwiwe, bibona ataco bakibikorako, ahubwo umwana atangura kumera neza. Ariko famille baca bareyaliza yuko umwana wabo w'umukobwa yari afise ubuzima burimo ibintu byinshi bishasha byatanguye, yarengewe. Nico gituma ni nkuko ariko aravuga ngo: "Ni mu ndabemerewe nabi, ndahwereye, ndaremerewe." Aca atangura rero gusunika gusuka umutima wiwe gutyo. Bamaze kuvyumva, baramufasha, ubuzima bwe burahinduka. Wa mwana w'umukobwa atangura gusubira kumera neza, kuko iyo ngeso mbi yo kuvuga nabi no kwishura nabi yari kiraza, cari ikimenyetso co hanze kigaragaza yuko atamerewe neza indani. Ibi rero biradufasha gutahura yuko ivyo twita ingeso mbi mu bantu, rimwe na rimwe hari igihe kiba ari ikimenyetso cyo kutamererwa neza bafise, ariko igihe duca twihutira kubakubita amakofe no kubakwega no kubavuga no kubirukana no kubaharira ivomo mu bandi no kubararaza, hari igihe uza gusanga ata kintu na kimwe uriko uramufasha, kuko bijya byose bigaragara mu ngeso ari ikimenyetso c'uburwayi buri indani. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Rero muri kino ciyumviro ndashaka kukirangiza avuga ngo ibi bigomba kudufasha gutahura iki kintu. Uwundi mwana muri iyi exemple nyene nshaka kubabarira, umwana yaragira atangura ishuri akagira ama dégâts mu gukuramo, gukuramo muvyita soustraction, siko? Ku ishuri baravuga ngo umwana wanyu ibiharuro ntavyumva. Umuvyeyi aravuga ko umwana wanje atahora ari faible. Murabizi, abavyeyi mukunda ko abana baronka amanota meza, mubashirako pression nyinshi. Umuvyeyi avuga ati: "Noneho ko utahora uri nul mu biharuro, kubera ko ikintu kikugoye?" Ariko uyu mwana akagira ikibazo ca soustraction. Papa we aravuga ati: "Reka je ndamwigisha uyu mwana wanje." Atangura kumukoresha ama devoirs, ariko hageze gukuramo, vuga gukuramo, gukuramo, mwe ntibyabagoye, benshi muri mwebwe byabagoye kugwiza, sivyo? Papa we araza aramwigisha, akabona umwana ntaparvena kubitahura. Uko uravyumva? Wazi ikintu papa we yaciye akora? Papa we yaciye afata imicungwe itanu arayipanga. Amaze gupanga imicungwe itanu, aca aravuga gukuramo, agakuramo ibiri, hasigaye ngahe? Umwana itatu, agakuramo itatu, hasigaye ngahe? Ibiri. Umwana aca avuga ati: "Ah, ntibigeze babimbwira yuko gukuramo ari ibi." Uko urumva? Kubera iki? Kuko umuvyeyi hagufoka ngo uzomara amaza. Uravyumva? Ndabatera i blague yahora idushikira. Je ibiharuro vyarangora, papa akatwicarika, hama akatubwira ngo: "Mwebwe narabapimishije, ngo ntimuri bijuju, ngo narabatwaye kwa muganga, ngo iyo mitwe yanyu minini ngo barayipima, ngira yabaye mito, twarakuze, ico gihe yari minini." Akatwicarika turi abahungu bane, twese twicaye imbere yiwe, akaza ngo: "Imitwe ngo narayibapimishije, ngo barayipimye, ngo imitwe yanyu ifise igipimo." Haleluya, Yesu ashimwe. Nimwiyumvire amajambo muhora muvuga hari ibintu byagoye abana banyu: "Bagipfu uzomara amaza, bazovuga ngo baze za." Byose ivyo umubwira bituna autour de toi. Erega si wewe, niwe. Yesu ashimwe cyane. Vuga uti: "Niwe." Uno munsi nta numwe ndiko ndabwira we, ndiko ndababwira ba bandi. Yesu ashimwe cyane. Uwo mutwe naho wawupimye, arakeneye akandi karusho kugira ngo atahure kurushiriza uko ibintu bimeze. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ikigira gatatu muri ibi ndiko ndavuga ko kuri uno munsi, ndavuga ngo ntidushobora kugira imigenderanire myiza mu miryango iryoshe tudafise toujours gutahura. Guhera igihe uzotahura, siko? Ugatahura, ukamenya uko abana bawe bameze, ico bivamo, igituma umuntu yiyumvira uko, ukiyumvira igituma adafise amajambo yo kubisobanura, uravyumva? Uzoza gusanga mu migenderanire yacu ubuzima bumeze neza. Ni bande bamaze kwitora amakosa uno munsi kuri uyu mugoroba, ko turi mu kibanza cyo kwihana? Yesu ashimwe cyane. Come on, nimwikabushe. Amina, amina. Ayo makosa, ayo maboko nabonye ni menshi, murumva ivyo mukwiye kuja gukosora. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ikitugora iminsi yose ni uko tudashika ahantu tubona mu mutima w'uyundi ukuntu amerewe n'igituma ameze uko. Umunsi uzotangura gutahura mugenzi wawe mu mutima wiwe uko ameze n'igituma ameze uko, uzoba ushitse ku kintu gikomeye kizogutuma haza impinduka. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Nico gituma uzosanga hari ibintu byinshi abantu biga mu migenderanire y'abagabo n'abagore. Muhora mubona ibintu, usanga ivyigwa bitwereka mwene abagabo n'abagabo batameze co kimwe, ariko kandi tugomba no kunatahura yuko n'abana bacu ku myaka itandukanye, uravyumva? Imyaka itandukanye ifise ingeso igenda irazana itandukanye n'iyindi. Ivyo udafashijwe n'Imana kuvyumva no kubitahura, uzokora igihe cose umenga uriko uraheyajisa. Haleluya, Bwana asifiwe sana, amina. Nico gituma kuri uyu munsi nshaka kuvuga kuri kino kintu, mvuga ngo ntibishoboka, siko ntibishoboka tutabigize muri ubwo buryo. Ikigira kane, bwira uwo muntu uti 10, nza guhereza kuri 10, 7h30 izobigeze. Bwira umwicaye uti ntuve ngaho, kandi nimwasohoka muze gukaraba, kuko mwakoze ku ntebe, mwakoze n'ahandi, siko? Hariho n'igikorane cyo gukaraba, nacone ntimuze kucibagira. Haleluya. Amakosa rero menshi aba mu miryango yacu ntava yuko turi abana babi canke dushaka kugirira nabi abo dukunda, siko? Ariko amakosa menshi ava yuko tudatahurana, ntitubona neza mu bandi, ntubona neza muri mugenzi wawe, siko? Igihe utanguye gutahura rero, siko, ukamenya igituma abo bana bameze uku, gituma baheyajisa uko onya, siko, ico gihe uzoza gusanga kenshi ibice 90% by'ibibazo biri mu miryango yacu biva kuri kino kintu co kudatahura umutima w'uwundi, gituma umeze uko. Ibi nivyo bituma abantu badivorsa, ibi nivyo bituma abantu bacanamo, ibi nivyo bituma abantu bagira gute? Nuko ntushaka, nturagera ahantu utahura uyundi gituma ameze uko. Abagore muri ngaha, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe. Nimwahindura technique, abagabo banyu murashobora kubaganya birushirije, siko, mu gutahura igituma bameze uko. Haleluya. Ugomba kwiga kumenya ngo ni ikihe kimurimo. Igihe cyose mu buzima nashatse gutahura umugore wanje ukuntu ameze cyangwa igituma agira uko, byaramfashije, kuko nta n'umuntu wofasha utabanje kumutahura, si byo abantu b'Imana? Nico gituma muhindure stratégie mu migenderanire yanyu. Nimba ufise umu collègue gusarisha, reka ndakubwire, Imana izoguha umugore, Imana izoguha plutôt umugabo, Imana izoguha umu collègue, Imana izoguha umukoresha. Kenshi ashobora kuba afise n'ibintu udakunda, kuko Imana ikeneye kugukosora no kukubohora no kugufeza remarquer yuko nawe hari ahantu ugwaye. Bwana asifiwe sana, Yesu ashimwe. Rero point igira gatanu ndashaka kuyifatira umwanya, nico gituma iyi ya kane ntayitevye ko, kugira ngo nze gukoresha umwanya wanje neza, siko? Ica mbere, hari ikintu twita ivyo twiteze canke guhazwa mu migenderanire no guca imanza. Uravyumva? Ni ukuvuga ngo ibyo twiteze ko abantu bakora, ingene tubacira imanza dufise ico tubitezeko, siko? Ibi bintu bibiri ndabisigurira, aza kumva ico bishaka kuvuga, siko? Nshaka kugira ngo utahure kuri kino kintu kijanye n'ibyo twiteze. Kenshi igigutuma uryohererwa imigenderanire ni ico witeze muri iyo migenderanire. Nzoba satisfait canke nzohazwa n'imigenderanire bivanye n'ico niteze. Iyo ico niteze kidashoboka, ni ukuvuga ngo n'imigenderanire nzogira tendance yo gucira urubanza uwo ari we wese, kuko atari karanshitsa ku byo yiteze. Haleluya. Ntanga akarorero: umugabo n'umugore igihe bagira mariage, umugore yari yiteze yuko muri mariage, yaravuga ngo jengo ndashaka kugira ngo mariage ngo mbi wanje ahantu hari amahoro, ahantu hameze nko mu ijuru, ahantu umuntu ankunda, ahantu abatwenze n'aba célibataires canke n'abubatse, sinzi, uravyumva? Aho niho nshaka. Ni ukuvuga ngo igihe yaronka umu fiancé bakagira mariage, uyu mukobwa yarakunze uyu muhungu, ko yavuga ngo finalement, enfin ndavuye muri vya bindi, ibintu birahindutse. Umuhungu nawe bagiye kubakana yarazi yuko muri mariage bitama biryoshe, yarazi ko muri mariage harimo ibihuhusi, harimo ibigeragezo, harimo iminezero, ariko harimo n'ama problèmes. Mariage ntiyama iryoshe, ni ukwitonda. Aba bantu babiri bagize mariage, ndabapfindereye ikintu cashitse. Umwe mu minsi ya mbere mariage ikiba, hamaze gutangura kwinjira ama problèmes n'umuriro, wa mugore. Wa mukobwa aravuga ati: "Yo, naho navuye, naho naroye, navuye mu muriro nsimbiye ikuzimu, ni mu itanura rya Daniyeli, byagwije inshuro ndwi iryo nahoramo ryapfuma, iri barigwijije." Umugore nyine arapika crise, aravuga ati: "Iyi mariage vraiment, oh, ni kwa shetani." Umugore atangura kubihigwa mu rugo, atangura kwidogera mariage, atangura kubihigwa na mariage, kuko ibyo yari yiteze kubona mu rugo, uravyumva, si byo yari karabona. Ariko umugabo, kuko yari azi ko rimwe bigora bigakomera, umugabo we yari afise iyindi stratégie. Uduhe ibihe byiza bikeya byari bihari mu rugo rwabo mu minsi ya mbere byari biryoshe. Yo, umugabo yarabiryohererwa, akabigwiza. Baryoherwa rimwe, wewe akabigwiza na trois, akavyiyumvira ko akamusubira ngo ejo twari turyohewe hewe, ngo ejo byari biryoshe kwera. Agasubira akamara haheze iminsi ngo la semaine passée. Umugore ngo: "Hehe?" Ngo: "La semaine passée, mercredi," ngo byari biryoshe vraiment, ukuntu twari twicaye turi babiri dutwenga, uravyumva, byanyibukije. Umugore ngo: "Ah," ngo kure, ngo mercredi, ngo mercredi. Ubu rero uzohava ubinyibutsa no mu kwezi, ahubwo vyandike, uravyumva. So ibi bitwigisha yuko umwe bivanye na umwe nta bitangaza byinshi yari yiteze, yize guha agaciro bike vyiza, haba iminsi yiwe ikaryoha. Uwundi nawe yari azi ko yinjiye ijuru, uravyumva, asanga ari hafi, sinzi ahari wewe urakompleta, uravyumva, bicika bibi cane uko uravyumva. So ni ukuvuga rero ngo kenshi igituma mba satisfait biba bivaye n'ico nari niteze. Mwanyumvise? Mwanyumvise? Iyo tugiye ahantu twiteze ko tugiye mu bintu biza kuryoha, hama porogaramu ikagenda nabi, dutaha tubabaye, kuko icyadutumye tutaryohewe ni uko ibyo twari twiteze tutashoboye kubironka. Rero mwandike iki kintu: satisfaction iva muri attente. Yesu ashimwe cyane. Ibyo niteze nibyo bidetermina ingene nza kuryoherwa, siko? Rero ndabasabe ngo mwese nimwashobora kwajusta attente, muzoba muhejeje gukosora ikibazo ca satisfaction. Ndabisubiremo: ibyo witeze niwabikosora, ntiwitege ibyo mu ijuru kandi turi mu isi, birashoboka yuko uzoryoherwa kenshi. Yesu ashimwe cyane, kuko utari kuritega ibintu bidashoboka. Haleluya, Imana ishimwe cyane, haleluya. So uko ntahura uko ibintu bimeze, uko ntahura uko ibintu bimeze bigenda, uku niko bizogenda bimfasha yuko mu byo nitega, nitega ibibayabaye bijanye n'ibishoboka, siko? Nico gituma mwese uko muri ngaha, mu migenderanire mufise itandukanye, mugomba kwiga kutagira byinshi cane mwiteze birenze igipimo, kuko iyo mwiteze ibintu birengeye ico abantu bari, ukitega ku mugenzi canke ku mu collègue ko akubera ico adashobora kuba, ugutsitara kuzoba kwinshi, kuko umwiteze ko ico adashobora kuguha. Niwitega ku mugabo wawe ikintu adashobora kuguha, kuko umugabo wawe atari Kristo, ariko agenda arushiriza gusa na Kristo, ariko ntarashika ku kunengesera kose, uko umwitega ko vyinshi niko bizogira gute? Bizokugora. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amen. Nongera ko kuri iki ciyumviro nyene, uko duca imanza, siko? Uko ducira imanza, ari abo bana bacu canke ari abo twubakanye, bivanye n'ingene bameze, tubacira imanza kuko ico tubiteze ko kirenze igipimo c'ico bashobora gukora. Haleluya. Nico gituma rero bikeneye ko dutahura iki kintu mu buryo bwiza. Utahuye rero kigira gatandatu, niwatahura ntuzoca imanza. Vuga uti: "Guca imanza." Iyo uri umuntu utahura, ntuca imanza. Hari ikintu nabonye kidushikira iyo turiko turakura canke iyo turi mu ma responsabilités. Iyo mu buzima uri mu ma responsabilités canke uri umuntu w'umurongozi, birashika kenshi ko ucigwa imanza, kuko hari abantu kumbure bashobora kuba batari d'accord n'ama décisions uriko urafata. Ariko nagiye mbona yuko kuba uri umuntu uhagaze imbere y'abantu canke uri umurongozi, rimwe kubera ucigwa imanza birakwigisha kudaca imanza, kuko igihe cyose hama hariho ibituma umuntu akora ibintu wowe udatahura. Ariko iyo bimaze kugushikira, muzohora mubibona, abantu bavuzwe cyane muzohora musanga batavuga. Ariko mubonye abantu bavuga cyane abandi, muze mumenye ko uwo muntu ataravugwa bikwiye. Hari n'abantu aza akakubwira ikintu bikanka kucemera, akibaza ngo uri kijuju. Ariko birangora kwemera ikintu kibi umbwiye ku wundi muntu, kandi Mpwemu Yera yamanyifashiriza, bikenewe ko ndabimenya arabimenyesha. Ariko birangora kwemera ikintu umuntu ambwiye ku wundi. Ariko biramfasha kuko nanje bimfasha kwibuka yuko nanje hari ikintu umuntu yomvuga ko kitari cyo. Hama kandi iyo utahura igituma abantu baba babi, biragufasha kutabacira urubanza, kuko iyo nawe ushikirwa n'ivyamushikiye, kumbure wari kuba uriko urakitinga nk'uko ariko arakitinga. Ni bande batahura ico ndiko ndavuga? Nico gituma Salomo igihe yasenga Imana, ikintu gira kidutangaza, Imana yambwiye ngo nsaba ico ushaka ndakiguha. Ahejeje kuyishikanira Imana, Salomo aravuga ati: "Mana, ndagusavye umpe ubwenge bwo guca imanza nziza. Mana, ndagusavye ngo umpe ubwenge bwo gutahura abantu." Icatuma Salomo asaba ubwenge Imana ni uko Salomo yari akeneye compréhension ku bantu asanzwe arongoye kugira ngo ashobore kubafasha, kuko Salomo yaratahura: sinshobora gufasha iri hanga rya Isirayeli ntabatahuye, kuko ntuzopfa ushoboye gufasha umuntu utamutahura. Iki nico catumye Salomo asaba Imana ati: "Imana, mpa gutahura." Imana ica imuha gutahura. Iri jambo gutahura ni urugezo rw'ubwenge bwo gusobanukirwa, bwo gushobora kumenya n'ibyo utazi, uravyumva, ariko ukagira gutahura. Nico catumye Salomo yinterpreta émotions z'abagore bariko barapfa umwana agomba kwicwa. Salomo kubwo gutahura, atahura umugore avuga ukuri n'utavuga ukuri, arondera confirmation mu karorero yatanze, avuze ngo uyu mwana mumugaburemwo kabiri. Umugore w'igisuma akubitiswa atavuga ngo yego ni mu mumanyura, umwe wese atware pièce yiwe, nta kundi, uravyumva. Ariko icatuma Salomo ashobora guca imanza ziroranye nuko Imana yamuhaye gusobanukirwa. Ntushobora gufasha, uravyumva, ntushobora gufasha umuntu, ntushobora guca urubanza igihe uri umuntu atahura. Yesu ashimwe, haleluya. Ikidutuma rero guca imanza bitadufasha ni uko iyo ugomba guca urubanza, iyo uriko uracira imanza abantu, ni uko ntuba uriko urondera gufasha abantu, ariko uriko urondera guhana ingeso babonyemo. Ni ukuvuga ngo nimba uri umuntu wanka umuntu avuga amajambo menshi, igihe uzobona umuntu avuga amajambo menshi ukamucira urubanza, sutwa kamaneno. Hariho utwana twakuze bitwa twa maneno, uravyumva, ngo gaka karinjiye ngo karaje kamaneno, kagakura kumva mukita kamaneno, uravyumva. Ni ukuvuga ngo nturiko urarondera gufasha kamaneno, ariko wowe uriko ufrapa marque canke uriko umushirako étiquette. Hari abantu benshi bari aba victimes b'ama étiquettes tubashirako kubera ingeso zabo ko zagaragaye. Ariko nkenda nakubwiye ngo bene uyo muntu nta kintu na kimwe umufasha igihe uri gucira urubanza ingeso ziwe. Haleluya. Ariko gukubita inkoni canke guca imanza ku nkoni rero bica vyama bigutuma iminsi yose uwo muntu uzokwama umubona gutyo. Sinzi ko murabibona. Iyo muri famille hari umwana yama akora amafuti, hari nk'igihe wowe umuvyeyi utaha ukamukubita utaraca urubanza ngo umenye n'uwakoze amafuti, kuko wari amaze kumwishiramo ko iminsi yose ari we abitangura, siko? Iyo uzi ko ufise umwana afise ubugaba kanaka, uravyumva, hari umuntu yamata iminsi yose akabwira umwana we ngo wamunebwe, n'akanebwe, n'akanebwe. Umunsi umwe ukamusanga avuye muri siporo canke yaraye ataryamye agwaye, wamubona aryamye ngo wakanebwe, ngo va muri iyo ntebe. Iyo wama iminsi yose uhagarara kuri ca kindi umucira k'urubanza, nawe azoshika ahantu amenye ko iminsi yose wowe umuhohotera kuri ico kintu. Ni ukuvuga ngo ikintu cose uzokwama uvuga, azokwama wowe wishiramo ko ari urubanza umuciriye. Nawe igihe cose uzovuga ntuzorinda kumutahura, uzomwita akanebwe, umwita iryo zina, ugire gute? Ico bikora muri iyo relation, nta na rimwe iyo relation izopfa iriko iramarsha. Nico gituma mwege bavyeyi, hariho abana bamwe bamwe bariko barabananira. Iyo ugomba kumuhanura, umutuma ko bagenzi cyangwa ukamutuma ko se wiwe, kuko wowe ntugishobora kuvuga ngo yumve. Kuko waramuciriye urubanza kugeza n'aho atagishaka kukumva. Uku niko Satani atwiba abana, kubera izo manza tugenda tubashirako. Yesu ashimwe, haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Biragoye kwiruka vraiment, mumfashe muri iyi course ndiko ndagira, muvuge ngo amina, haleluya. Aje atashe avuye ku ishuri, ngo mbe ngo uwundi ngo umusize he? Ngo aracari inyuma, ngo narinda bize kinjira, ngo ngako karashitse, ngo kwega amaguru, ngo karinji. Ni ukuvuga ngo ikintu cose akoze, wewe waramaze kuvuga prophétie, wamuca interpreta muri ya ngeso yiwe. Buhoro buhoro ntumenye ko uriko urakontribuwa mu kumudeturiza, kandi nta muntu n'umwe ufasha kubera uguma usurinya faiblesse yiwe. Nta n'umwe uriko urafasha. Hari abantu muranumva ngo sha, ngo ndamubwira, ngo nikifika, reka nivugire mu Giswahili, nikifika ntamwambia, ntamwambia, ntamwelezea, atasikia leo, atasikia leo. Reka nakubwire, iyo wamaze gutombokwa gutyo, ngira nakubwire ngo nta kintu na kimwe uza gushikako. Ahubwo ujya muntu nimba bishobora aca ashira ama papier de toilette menshi mu matwi, uravyumva? Naho atabigira physiquement ngo ubibone, arazibira umutima, akavuga ati: "Ubuho ndazi ko agira atombokwe, nta kintu na kimwe yiteze kwakira kiva kuri wowe." Naho wowe uzovugishwa, ntazopfa yakira ubwo buvugishwa, kuko yaramaze kumenya ko wowe uri umucamanza wiwe. Nico gituma umugore wo kwiriba atigeze akizwa n'Abafarisayo. Nico gituma maraya yaje gusuka amavuta kuri Yesu atigeze akizwa n'Abafarisayo, kuko yamye ababonamo kumucira imanza. Nico gituma vyasavye ko Yesu aza kugira ngo aje gutabaza Yesu, kuko yarakeneye gukira ingeso mbi ziwe. Aravuga ati: "Ko mbonye uyu, ndazi ko nza gukira." Kandi aba bagore bose batatu ko ndabavuze, bose Yesu yarabakijije. Bamwe bacika bari mu ntumwa ziwe, kuko juste baronse umugabo abatahura, abumva, bituma ubuzima bwabo buhinduka. Haleluya, Yesu ashimwe cyane, amina. Rero ndashaka kuvuga kuri iyi point igira indwi rero, ngo kurondera gutahura umuntu ni umutahe udasanzwe ushize mu buzima bwiwe. Amen, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe, amen. Uyu mugore amaze kumva ko umugabo wiwe yishwe n'inzara, uyu mugore yarabajije umugabo impande y'uri ko arabafasha, arabaza ngo: "Chéri, ko utabimbwiye? Uko niko mwakuze?" Ariko na Jacques ntabyo yigeze ambwira ko mwakuze gutyo honye, na Donavine turaganira cyane, yigeze ambwira ko mwakuze gutyo honye. Yo chéri, nuko mwabayoshe nivyo? Uravyumva, umugore aratangura avuga ngo: "Jewe nari nzi yuko nama mbona mama akorera ibintu byose papa, papa ataza mu gikoni. Igihe cyose nakubona winjira mu gikoni, numva binsarisha mu mutwe, wamenga uri kubwira ko ntari umugore azi gukora ibintu neza, igihe mama yandeze ndi umukozi." Yesu ashimwe cyane, haleluya. Nico gituma gutahura, amina, iyo ushitse ahantu utahura umuntu neza, siko agatangura kuvuga ukuntu abona ibintu n'icamutumye muri ibyo bintu, bituma uwo muntu umufasha. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Aba bantu byaheze basabanye ibigongwe byose. Kubera iki? Kuko umwe wese yaratahuye mugenzi wiwe igituma ibyo akora abikora gutyo onye, siko? Amina, amen. Ndiko ndasimba gato, mwihangane. Kenshi izo nyifato abantu mukunda canke babegereye bafise zinyegeje ibintu byinshi mutazi. Uyu munsi rero ndashaka kubatumira ngo genda urabe mu migenderanire yawe, mu nzu yawe, mu rugo rwawe, mu bagenzi bawe, wa wundi agushisha, wa wundi agusarisha, wa wundi akwenerva, wa wundi aje avuga ngo karaje. Ndagusavye ngo wibuke yuko nujya nawe arakeneye kubona ubuntu bw'Imana, arakeneye kubona umutima wa Kristo muri wewe, arakeneye kubona kugira neza kw'Imana muri wewe. Hari abantu Imana izobazanira abantu bose barabataye, Imana ikababegereza kugira ngo mwebwe mushobore kubafasha gukira. Ariko kandi kugira ngo bakire birasaba yuko mubatahura. Yesu ashimwe cyane. Rero ndabahe devoir à domicile, ari wo mutahe mugiye gushira mu migenderanire yanyu: murondere gutahura. Amen. Kuko igihe cyose uzoba uri mu kibanza c'umucamanza, ntuzopfa ufashije umuntu. Ahubwo iyo turi abacamanza. Abantu batangura kutwinyegeza mu ngeso zabo, bakatunyegeza uko bari, kuko bazi ko tubacira imanza. Yesu ashimwe, amen. Uwundi muvyeyi yari afise abana gutyo nyene, akagira akana kiwe gato kadakunda kuja gukinira mu babanyi. Muriko muranyumva? Ako kana gato kadakunda kuja gukinira mu babanyi, mama akamubaza: "Kubera ko utagenda gukinira mu bandi? Bagenzi bawe bama baza gukinira iwacu, ariko we ntaremwe uja gukinira iwabo." Papa rero atangwa kuza aragafata, kakayora, akagatwara, akagaterera kwibara, ati: "Genda kwa ba Karine, sisi yo kubona, genda ukinire mu bandi bana. Aka kana kazohava katubana ikindi kintu, mutware mu bandi." Wa ngo baraza kuza ngo: "Genda nawe iwabo, kuki bama baza wowe utagenda?" Umunsi umwe mama we aregera umwana, aramubaza ati: "Mwana, kubera ko udakunda kuja gukinira kwa ba Karine kandi bo bama baza gukinira ngaha?" Aca aramubwira ati: "Mama, kwa ba Karine sinzi aho toilette yabo iri, sishaka kuja gukina ngo nisobeko." Mama wacu arafata aka kana, aragatwara kwa ba Karine, araramutsa mama Karine, baragenda muri toilette, aramubwira ati: "Toilette ngiyi." Guhera uwo munsi umwana atangura kuza gukina kwa ba Karine, kuko yamenya aho toilette iri, yatahuye. Ntidushobora kubaka imigenderanire turi abacamanza, ntidushobora gukina uruhara rw'abacamanza, uko uravyumva. Ariko kenshi mu buzima bwacu tuzokwama dukenera gutahura kugira ngo dushobore kugira gute? Ku influence. Yesu ashimwe cyane, haleluya, amen. Biri très rare ko muzobona abantu mu isi ba influence bakazana changement atari abantu bari compréhensible. Ntushobora gufasha umuntu n'umukunda umeze uko. Haleluya, amen. Yesu ashimwe cyane. Nari nabahaye uturorero kweri, amen. Neuf, sigaye iminota 2, saa 1:30 igere. Ic'icenda, ikintu ca mbere umutima w'umuntu ukeneye, dufatiye kuri ibi turiko turavuga, umuntu akeneye gutahurwa. Ndashaka mu bisubiremo iri jambo, vuga uti: "Ikintu umuntu akeneye ca mbere." Musubiremo nk'abatahuye icigwa. Ikintu ca mbere umuntu akeneye ni ugutahurwa. Haleluya. Nimba mu buzima bw'umubiri dufise ibyo dukenera, dukenera gufungura, tugakenera kwambara no kwikingira izuba canke imbeho, ikintu ca mbere umuntu akeneye mu buzima bwiwe, arakeneye gutahurwa. Umuntu wese arakeneye gutahurwa. Urabikeneye, ariko wibuke ko nuko ukeneye ko abantu bagutahura, nawe urakeneye gutahura abandi. Haleluya, amen. Siko? So niwiga gufata umwanya wo kumviriza abantu muri groupe, muri département murongoye, muri cercle y'abantu muri kumwe mu vyigwa, mu biki, mugende mufata ba bantu bose mwibaza ko bananiranye, ugende ugira effort yo kwiga kumutahura kubera ikameze uko. Ndakubwire, iyo umuntu yananiranye, hama na wowe ugacika uwumusambura kuko utari kuramufasha, urazi ikintu keya muri we? Utuma aba pire, utuma aba mubi kurusha uko yahuye nawe wari mubi. Washobora kubakana n'umugabo akaba afise ubumuga n'ikintu agwaye, ariko ku buryo uzocifatamwo ushobora kumugira mubi cane canke ukamufasha gukira cane. Haleluya. Ikizobigufasha ca mbere ni ukumutahura. Amen. Yesu ashimwe cane. Ndafise umugenzi yagize mariage nziza cane. Bari baramwigishije nkuko twigisha abagabo bacu ngaha tubigisha, bari baramwigishije yuko vraiment abagore bakunda ko tubabwira ko tubakunda. Hama iminsi yose akamubwira umugore we: "Ndagukunda." Vraiment arabimubwira bitagira uko bingana, siko? Haleluya, amen. Arabimubwira, arabimubwira bikwiye, siko? Gushika naho umugore yumva ati: "Ego, vraiment umugabo wanje arankunda kandi ndavyumva arankunda." Ariko umugore akaguma afise agaproblème, avuga ati: "Je hari ikintu kitagenda neza." Ariko Umugabo rero kuri we yibaza yuko uko arushiriza kubwira umugore ko amukunda, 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 ni ukuvuga ko ariko arashira, yariko arinvestisa canke yariko arashira umutahe mu buzima bwiwe mu kumwereka urukundo no kumuha urukundo. Muriko muranyumvaga, bagabo kuri internet, ko muko muratrisha? Hama ariko umugore akumva ntaryohewe, ariko umugabo nawe akibaza ko yakoze ibikwiriye. Umunsi umwe umugabo amaze kubona ko umenga umugore we yama afise imihari, umugabo aramusohokana, arafata igihe, aramubaza ati: "Nega madamu, ni iki kitameze neza? Je ndagira effort, ndagira iki, ariko mbona umenga wewe nturyohewe, ntugize gute?" Umugore atanga kumubwira ikintu kimwe, ati: "Jewe ukuntu nakuze, papa wacu yari umukozi, papa wacu yari umuntu w'ibikorwa. Ashitse yasiga irangi inzu, ashitse yahindura amatara, ashitse yahindura ibitashi byavunitse by'imiryango, ashitse agasanga amarobine ava, yaca yahindura. Aronsa amafaranga, yaca akora ikintu gishasha, akazana akabati gashasha, akamanika ikintu gishasha, akaduga agahonda imisumari. Ariko wewe hari amarobine amaza imyaka n'imyaka ntahindurwa, ujya mu muryango waravunitse ntuhindurwa, uravyumva? Irangi aho abana, uravyumva, Erika akubita imipira ku gihome, igihome kiracafuye, irangi rirateye isoni, abashitsi barinjira bagasanga irangi risukunya, nta kintu na kimwe ubikorera, ugize gute? Je vraiment birage gute?" Umugabo avyumvise ati: "Ya, ya, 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 ya." Vuga uti swata, vuga uti swata. Ah, donc uyu mugore wanje yakuze se ari umuntu yeretse urukundo nyina wabo, igihe cyose yaza akamuhindurira ibintu, agakora ibintu bishasha, akagira gute. Je nanje dépôt yanje nagiye ngenda arabwira umugore wanje za je t'aime, za je t'aime, kuravyumva? Urabona hewe ntaco ntizimwereka ko umukunda. Siga irangi, injira mu modoka, uhonde honda imisumari, vunagurika biriyashu, kubera we aca yumva yuko akunzwe. Rero waraswase. Vuga uti swata, vuga uti swata. Uko uravyumva? Umugabo abahejeje gutahura, aravuga ati: "Bwa bundi siko." Hari igihe twebwe abagabo b'Abanyafurika turaba abagore b'abazungu ingene bahabwa amashugwe, nkatangura kuzana amashugwe igihe muhira iwacu hari ibiti vyuzuye amashugwe, ugasanga umugore wanje ntakeneye amashugwe kuko afise ibiti, ntakeneye ishugwe, afise ibiti. Uravyumva? So ugomba kwiga kumenya ngo: mbega uyu muntu nkunda kandi uyu muntu mfasha, ni gute nshobora kugira ibyo ndepoza mu buzima bwe? Mbega ni ikihe kintu kimuryohera? Ni ikihe kintu kimwereka urukundo? Icereka uyu mugore wanje w'umunyabwiza urukundo kiratandukanye n'ikinyereka jewe urukundo from aho wumva nanje. Ntidufonctiona kumwe, ntidufise repères zimwe. Ejo Imana ikaguha umugabo w'Umufaransa, ntimubibona kumwe, siko? Rero ntubikore nk'uko iwanyu babikora ngo mucumbire ubiri yashu, ariko kumbure mutware kuri plage mwibronze, ntumbaze ico muza gukora. Ariko shaka kuvuga ngo wige kumenya dépôt ushira mu buzima bwa mugenzi wawe imwereka urukundo rwawe bitandukanye n'ibyo wibaza. Hari abantu bakunda ama surprise. Ndabasabye ntimuze mupfe munkoreye surprise. Unkoreye surprise ngo ugire ungire ibintu byiza, uba uhejeje kuvyica, kuko surprise iranstressa kandi irangora. Rero ga madamu, ushaka kungira ibintu byiza, ntukore surprise, asanzwe abizi. Uko uravyumva? Ariko kandi nshaka kuvuga iki: ibyo wowe wibaza ko ari byo biryoshe si byo biryohera mugenzi wawe. Rero hagukora ibyo wowe ukunda, wige kumenya ibyo akunda, aba ari byo umukorera. Ni gutyo tuzokiza imigenderanire yacu, tukagira imigenderanire ifise ubuzima, iryoshe, imeze neza, kuko hariho gutahura, hatariho guca urubanza. Munyemerere ndangize mvuga ngo amina, amen. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Iminota yanje iraheze. Haguruka, tugiye gusenga. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Iki cigwa uno munsi mu mutima wanje ntumbereye gukeya canke kugufasha mu buzima bwawe. Tugiye gusenga. Ndashaka mwese, abagabo banyu, abafiancés banyu, abacollègues banyu, abagenzi banyu, abo byabananiye kubonamwo impinduka mu buzima bwabo, ndashaka mutangure kuja kubafasha, mutanguye guhindura iki kintu: gukuraho urubanza umucira, ugukuraho amazina umwita. Yesu ashimwe cyane. No kwipfuza kumutahura. Nimba munyumvise, muvuge ngo amina. Haleluya. Haguruka, tugiye gusenga Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana irashaka kuduha imigenderanire iryoshe, ikize kandi ibohotse. Yesu ashimwe cyane. Abicaye inyuma cyane, si umwanya wo gutaha, kuko ndagomba yuko dusenga duhagaze kuri kino kintu. Hari igihe Satani atwiba abagenzi beza, akatwiba inshuti nziza, akatwiba ingo, akadusamburira imigenderanire yacu n'abana. Uno munsi hari umwana yari muhira iwacu yambaye mambata. Nca nibuka yuko je nkiri muto, kuko bankubitira kwambara mambata, mama atashe, naho naba ntambaye mambata nkumva ashitse, naca nambara mambata. Sinavuze ngo mwicare, muhaguruke. Nimba mudashaka gutaha saa 2, muhaguruke mwese. Je rero nkaca nibaza ngo none donc nari nabitoye uko uravyumva. Kubera iki? Kuko umuntu wese yisanta ko ari jugé, hagukira arononekara. Haleluya. Hari abana mureze mu miryango yanyu, hari aba nièces banyu mureze, hari abana ba bakuru banyu mureze, hari abana b'imfuvyi mureze, hari abagenzi mufise mu kibano. Iminsi yose avyuka yidoga, nawe ugaca uvyuka ngo yama yidoga. Reka ndakubwire, azokwama yidoga gushikaho ikimutuma yidoga gihera. Hako yidoga ngo nawe uca utangwa ngo uravyumva, nawe ugaca utangura ukavuga bya bindi ngo iminsi yose, ugaca umucako iminsi yose ugiye kw'ishuri uvuga ngo ngo uno munsi ngo hoho ngo wari wasaze." Yani yaramaze kuko influença, ahubwo uri kurononekara, ariko ntumenye igituma iminsi yose avyuka mu gatondo yidoga. Ndagomba kubabwira ngo guca imanza ntibikiza imigenderanire n'imwe. Mupime kangahe mwabikoze, ukivugisha utujambo cyangwa ugatera utujambo, siko wa muntu washaka ko ahinduka yahindutse, ahubwo yarushirize kuba mubi canke kugupinga ku buryo atacu kivuga ngo ashobore kucumviriza. Uno munsi ndagomba gusenga ngo Imana i restaure imigenderanire yacu, Imana isubire kubaka imigenderanire yacu. Yesu ashimwe cyane. Umunsi tuzosubira guhura mu gikorane c'abagore n'abakobwa, tuzoze dufise izindi ntahe zishasha z'ivy'Imana yakoze. Yesu ashimwe cyane. Ariko mwese bimvuze, mugiye mukaraba muri entourage yanyu, muzosanga ibintu byose bisa nk'ibi bihari. Ariko ndasenga kuri uyu mugoroba ngo Imana ikugarukanira abagenzi batakaye, abagenzi wabuze, inshuti wabuze, n'abantu Imana yakurungikiye bagwaye, bari batumbereye gukirira amaboko yawe, ariko kubera utabibonye, utabimenye, wakoze igikorwa ca Satani, usambura ubuzima bwabo. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi ndarangije mvuga ngo kugira ngo utahugwe, ugomba kwiga gutahura.